bars. Niggas always trying to holler at me. Like, I need a hood nigga. Nigga gon' put me in my place. Like, and he gotta be West Indies. Like, he gotta be West Indies. Yo, my girl, I that one. Yo, yuh look so bloodclaat, girl, yuh look like yuh nice. Hi. Oh, girl, like mi want right down my bed, yuh know, baby girl. Bumbo, look fi yuh. Ooh. Hi, what's your name? I tell yuh, my girl, right now yuh look like man, yard man. Yuh see it? Yard man? Yuh see mi, I seh, yuh see it, man different anywhere yuh go. No matter who. Yo, really? Anybody try talk to yuh out a road, man, mi got yuh. Yuh see mi, I seh? Eh? Oh, damn, yuh didn't see that? See what, babe? Yuh ain't see him walk past and slap my ass? Man, I didn't see nothing, babe. I didn't see nothing. You serious? Babe, Lord my shepherd, babe, I'm not dying today. You're not a bad man. That's what happened. This nigga trying to talk to me, talking about he a bad man, and then when he got personal on the street, he acting like what, so he can't see nothing. Yo, babe. Trying to do a bird. Babe, yo, about dem boy over deh, a idiot, yuh know. And dem idiot. Yo, dem boy, a bitch, dem boy never shoot gun inna dem, yuh come in. And mi and yuh fi talk.